Primeiru-Ministru orienta Ministru Obras Públikas atu aselera konstrusaun estrada suku Bebonuk, tanba tama ona iha tempu udan. Kondisaun estrada ne'ebé aat iha suku Bebonuk no tempu udan sempre fó ameasa ba komunidade sira-nia hela fatin. Tan ne'e Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, sesta ne'e, observa direta konstrusaun estrada iha Bebonuk, hodi haree progresu konstrusaun estrada refere. Iha okaziaun ne'e Xanana Gusmão fó orientasaun ba Ministru Obras Públikas no autoridade lokál atu haruka kompañia hodi aselera konstrusaun estrada iha suku refere, tanba daudaun ne'e tempu udan. Loron hira ba kotuk ne'e iha udan, udan ne'e depois ne'e hotu hosi xefe suku rasik maka konvida, bolu mai haree. Ne'e pertama ne'e Primeiru-Ministru mós mai, ha'u mós mai. Mai hodi haree para bee ne'e ne'e, tanba udan, setiap kali udan ne'e bee tama ba komunidade nia uma sira-ne'e hotu, bairru sira-ne'e hotu. Halo estragus maka'as tebetebes iha laran. Tanba ne'e mak ha'u agradese tanba komunidade ne'e, ho autoridade sira hotu konkorda ona. Fó sira-nia rai, sira-nia sasán sira-ne'e bele tama para hadi'a estrada tun ne'e mai. Entaun, ita aproveita kedas loke halo luan uitoan para bele halo estrada, tau kedas drenajen, tau kedas bee, tau mós kedas ho ahi para mai kedas iha bairru ne'e nia laran. Ho nune'e bee bele halai tuir dalan. Se lae, tinan-tinan ha'u haree labarik mós barak la halimar, ita mós haree tempu udan, bee nalihun barak, depois dengue, moras oioin bele akontese iha ne'e. Xefe suku Bebonuk hateten estrada ne'e diresaun Bebonuk ne'e aat tinan barak ona, maibé foin lalais ne'e Primeiru-Ministru hatún despaxu hodi hadi'a estrada refere. Ba komunidade sira mak ne'e tenke oferese. Oferese fatin para estrada ne'e loke luan. Hanesan ohin obras nia koko tenke loke metru 7. Ne'ebé la iha komunidade ida mak atu halo intervensaun ba fatin ida-ne'e. Sé mak intervensaun, ha'u hein iha sira suku. La konkorda ou atu ko'alia imi-nia hanoin ida, ha'u hein iha sira suku. Tanba tinan barak, kuandu udan tun, ne'e ita-nia maluk balu iha kraik ne'ebá, ne'e sira mak afetadu. Terus tebetebes tanba bee ne'e. Bee ho volume boot, nia sai la di'ak, entaun nia bá tama hotu uma. Entaun, ho ohin Primeiru-Ministru nia mai, dala ida tan, ha'u seidauk husu obrigadu, tanba estrada seidauk ho aspal. Kuandu tama ona dala ida tan, ha'u husu obrigadu barak ba iha Primeiru-Ministru. Tanba ida-ne'e mai ho satu paket, komunidade tenke kontribui. Fó lia fatin. Autoridade lokál ne'e mós husu ba komunidade sira atu koopera ho kompañia no governu, nune'e bele aselera lalais konstrusaun estrada refere. José Mendes, Marito da Costa, GMN.